شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. Tiga, sekarang sudah banyak sekali oknum ustaz di Aceh yang berceramah di mana-mana bahwa salat fardu yang sudah tertinggal itu sudahlah. Bahkan mereka berani mengatakan, walaupun empat imam mazhab mengatakan salat yang sudah ditinggalkan wajib diqadha, namun tidak ada dalilnya. Mereka berani mengatakan begitu. Ini kami mohon kepada Abu bisa memberikan penjelasan sehingga umat ini tidak bingung dan umat ini tidak memojokkan ulama sehingga seolah-olah ulama ini mengada-ngadakan hukum. Demikian Abu, lebih dan kurang kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah pun, nyoe masalah qadha seumayang dari meulasah kon ka uroe jih. Ureuëng nyoe han geupeugah hana wajéb qadha seumayang, na ayat Quran nyang geucuba saboh dan na saboh teuk hadis. Nyoe peugah dali ureuëng nyan ilée. Sabab ikeumot dayah gura teuma. Ata droe meujeuet, ata gob pih jeuet. Tapi sayang ureuëng nyan kadang ata geutanyoe han jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lilladzina kafaru iyyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Katakan olehmu, hai Muhammad, bagi orang yang kafir, jika mereka itu berhenti daripada kufur dengan arti masuk Islam, diampunkan bagi mereka itu apa saja yang telah terdahulu daripada dosanya, besar ataupun kecil. Ayat nyan keu kafé. Kafé asli. Tak kafé kena dua macam. Kafé asli dan kafé murtad. Nyan ayat keu kafé asli, dihue keu geutanyoe ureuëng beriman. Meunyoe geutanyoe takafé, nyan óh tatamong Islam lom geupeuamphon nyang ka u likot. Cara kafé kiban, tinggai seumayang ilée. Na hadis, "Man taraka salata amidan muta'ammidan faqad kafara jiharan." Terang-terangan seseorang jadi kafir apabila dia sengaja meninggalkan seumayang. Nyan ét iéleumé ureuëng nyan. Ureuëng sengaja tinggai seumayang ka jeuet keu kafé. Ureuëng ka jeuet keu kafé meunyoe geutamong Islam lom geupeuamphon desya ubé nyang ka na u likot. Peue pasai ka lom. Malon tanyong bak droeneuh nyang jak beuet malam nyoe, na beuseudia droeneuh jeuet keu kafé watée ka neutinggai seumayang? Ha, peue cit mah. Jadi meunyoe peureulée bupre tinggai seumayang, na iéleumé bak lôn ka hana keu ureuëng nyan mantong jeuet keu. Neukafé lé. Kafé deungon tinggai seumayang. Tapi ini bukan dalam mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i geutakwi hadis nyan. Bak jeuet keu kafé meunyoe sengaja tinggai seumayang beserta iktikeuet até hana wajéb. Man ureuëng geutanyoe adak duek meuék jahé watée tatanyong, pakon hana neuseumayang? Teungoh muda kupeuék layang laju kheun teungoh na angén. Teungoh watée ka tuha kuseumayang, seumayang nyan kiban hana wajéb? Wajéb, mah hana ék kupeubuet inoe kheun na. Bak Syafi'i nyan hana kafé lom. Tapi dalam mazhab nyang laén, kafir. Jadi, ureuëng peugah hana wajéb tinggai seumayang karena ureuëng peugah hana wajéb qadha seumayang secara tinggai secara sengaja karena dia sudah jadi kafir. Ayat kafir bunoe geuhue dikeunoe. "Qul lil ladzina kafaru iyyantahu yughfar lahum ma qad salaf." Pat salah. Ayat keu kafé geuhue keu ureuëng nyang beriman. Ureuëng nyang tinggai seumayang sengaja hana jipeugah-peugah lé awaknyan jeuet keu kafé, sabab meunyoe ka tapeugah jeuet keu kafé, ngon ureuëng inong han jeuet éh lé. Cukôp le risiko nyan. Peunikah aneuëk pih han jeuet, ka tanyoe kafé, kiban tanikah aneuëk, aneuëk Islam ayah kafé. Cuma di dalam kaedah usul fiqh atau sebagai pedoman para mujtahid untuk istinbat hukum daripada ayat dan hadis, na saboh teuk cara, yaitu kias. Kias nyan diperlukan karena di saat hana sareh dalam hadis, hana jelas dalam ayat, perlu kepada geucok perbandingan. Barokon sabe lôn boh contoh antara boh panah ngon boh ceumpeudak. Memang contoh hana jeuet lôn laén, ka keu jeuet nyan cit. Lam ayat boh panah na huköm jeuet pajoh. Boh ceumpeudak hana. Nyoe keuhinoe meunan para mujtahid geuperbandingkan. Rasa hampir sama, bentuk hampir sama. Maka huköm nyang na bak boh, peue bunoe? Boh panah boleh pajoh menurut Imam Syafi'i atau na lam ayat atau lam hadis, geuba teuk boh ceumpeudak nyoe geusamakan huköm. Itulah kias. Dalih cit teutap ayat. atau hadis nyang na bak maqis alaih. Ayat atau hadis nyang na bak jeuet pajoh boh panah itu sebagai dalil untuk pajoh boh cempedak. Jinoe secara logika. Dalam satu hadis, "Man nasiya, man nama an salatin au nasiyaha, falyusalliha idza dzakaraha." Barang siapa tertidur hingga lewat waktu salat, dari zuhur sampai asar baru terjaga. Au nasiyaha, tuwoe. Biasa tuwoe kaum ibu nyan bak uroe pesta, preh jamé, ka geusôk pakaian adat nyoe jih nyan, hanjeuet lheueh-lheueh nyan. Hanjeuet keunoe ie, hanjeuet sapeue. Laloe keudroe bak peutimang jamé, thèe-thèe ka ibang asar. Ateueh cit mugreb baru geuthèe, waboh seumayang hana. Leuhô tan asa, asa pih tan. "Falyusalliha idza dzakaraha." Perintah Nabi kepada orang yang tertidur atau terlupa tidak salat, salatlah di saat dia telah teringat. Ureueng teungeut ka jaga, seumayang. Ureueng tuwoe ka teuingat, seumayang. Secara logika, mungkinkah nyang teungeut tuwoe geuyue seumayang watèe teuingat nyang sengaja geupeupré? Ya mungkin. Ureueng peuka-peuka tinggai seumayang pré, nyang teungeut dan tuwoe payah qada. Ci neugeusuk ulèe siat. Peue göt ulèe nyoe mantong, peue ulèe nyan ka saban ngon ulèe ramiyueb. Han jitem. Masa nyang tuwoe geuyue qada nyang sengaja hana? Nyan ka kon agama lé. Berarti kan lebih mudah sengaja tinggal daripada lupa. Meuhana ada ureueng seumayang lé. Mangat tatinggai ju mantong secara sengaja, qada pun hana payah. Jadi pré seumayang, jeuet meunan agama, na agama lom. Hana lé. Maka hinoe keuh para mujtahid geupeuduek kias aulawi. Lebih aula, lebih utama payah qada ureueng tinggai secara sengaja daripada ureueng teungeut dan tuwoe nyang na dalam hadis. Mungkin saja ureueng nyang peugah hana wajéb qada, han geutueng kias, sabab nyan peumikiran daripada para ulama, karena hana dalam ayat dan hadis. Nyang na bunoe keu ureueng teungeut dan ureueng tuwoe. Mungkin Nabi hana bangai gohlom. Meunyoe ka teupeugah ureueng teungeut dan ureueng tuwoe, tapeugah lom ureueng sengaja payah qada cit nyan sang hana göt narit. Nyoe kan? Mesti lheueh peugah nyoe soe-soe nyang tuwoe seumayang qada, soe-soe nyang teungeut seumayang qada, soe-soe nyang sengaja qada peugah lom. Hana payah peugah lé. Bisa dipahami secara lebih utama, lebih aula. Ya, kamoe hidayah. Ka habéh.